Аилацәажәара аартуа Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа иҳәеит, араион иазыҟаҵахьоу афинанстә цхыраара акрызҵазкуа хҭысны ишыҟоу атәы. Ҳаиқәшәара даараӡа Гәдоуҭа араион азыҳәан акрызҵазкуа хҭысуп. Избан акәзар, иахьа ҳалацәажәараны ҳаҟоуп арҭ сынтәатәи ашықәс, ҳаԥхьаҟатәи иааиуа ашықәс, 19-тәи ашықәс азыҳәан Гәдоуҭа араион ақыҭақәеи ақалақь аҿи Урыстәылатәи иаауа аԥара ацхыраарала инагӡатәу аусқәа. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан иара Аԥсны имҩаԥасуеит Урыстәыла ацхыраарала аусмҩаԥгатәқәа рацәаны. Гәдоуҭа араионгьы иҟаҵоу маҷӡам уи аганахьала, аха иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп ақыҭақәа рганахьала, ақалақь аганахьала. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иқәгылараҿы инарҭбаан далацәажәеит ареспублика Урыстәыла иазыҟанаҵо аинвестициатә программа ицәырнагоз азҵаарақәа рыӡбара шымҩаԥысуаз ҩ-ҳәынҭқаррак реиҳабыра абжьаратә комиссиақәа реилатәараҿы. Уаҟа шакәу Аԥсны иазоужьхьоу аԥара ахыԥхьаӡара азҵаарагьы ахьыӡбаз. Ашықәс алагамҭазы Урыстәыла абиуџьет анрыдыркылоз Аԥсны аганахьала иҟаз ацхыраара 2 миллиардк ракәын рыцхәас иарбаз. Аха, ишдыру еиԥш, аилатәара анҳамаз Аҟәа ақалақь аҿы, убысҟан алшара аниҳауеит, иаҳарбеит ахәҭаҷны, ҳара ҳганахьала иара иаҳарбаз апроектқәа зегьы, аинвестпрограмма 17-ти 19-тәи ашықәс иалагӡоу зегьы аусқәа ҳахьӡаны апроектқәа еиқәҳаршәар, иҳауеит алшара абри 2 миллиардк иарбоу арыцхә ашьҭыхра. Ҳганахьала иаҭахыз ақьаадқәа зегьы еиқәыршәаны, март мза 15-нӡа арыцхә иарбаз инақәыршәаны, иҳахәҭаз зегьы ақьаадқәа еиҿаҳкааит. Нас убри иаҳнаҭеит алшара, абри сынтәатәи ашықәс иаҳзоужьу аԥарақәа рыцҵара. Адгыларагьы ҳауеит, аилкаарагьы ҳауеит, аԥкынҵа ҳнапы ҳарбеит, иаҳнаҭеит алшара аинвестпрограмма сынтәатәи ашықәс кырӡа аҩаӡара ашьҭыхра. 500 миллион инарзынаԥшуа иацаҳҵаратәы алшара ҳауеит. Апрограмма ишарбоу ала, раион-раионцыԥхьаӡа ахадацәа раԥхьаӡа иргыланы иалархәны ишьақәҳарӷәӷәеит имҩаԥгатәу аусқәа. Иааркьаҿны ишәасҳәар сҭахуп, абри сынтәатәи ишьақәырӷәӷәо аинвестпрограмма 17-ти 19-тәи ашықәс инамаданы, сынтәатәи ашықәс налаҵаны Гәдоуҭа араион иазоужьхоит миллиардк рҟынӡа аԥара. Аиаша шәасҳәоит, ас аҩаӡара ҳаракны аԥара азоужьра раионк азыҳәан иҟамлацызт, аха иҟаз аҭагылазаашьа ҳнахәаԥшны, избанзар ҵыԥх ихыркәшаз аинвестпрограмма аганахьала Гәдоуҭа араион аганахь иазоужьыз 30 миллион рҟынӡоуп иахьыҟаз аҩаӡара. Аԥыза-министр иҳәеит Гәдоуҭа ақалақь Март 4 ахьӡ зху амҩаду аиҭашьақәыргылара ишақәхарџьхо 26 миллион мааҭ, Арӡынба ихьӡ зху амҩаду 25 миллион, Ӡиӡариа ихьӡ зху амҩаду 27 миллион. Иааидкылан араион амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара иазоужьхоит 137 миллион мааҭ аԥара. 20 миллион мааҭ ақәырӡхоит Мысра, Афон уҳәа амҩадуқәа рхықә ахьыбго арӷәӷәаразы. 2017, 19 шықәсқәа рзы идыргыларан иҟоуп Афон ҿыцтәи ахәыҷбаҳча. Иара иазоужьхоит 136 миллион мааҭ аинвестициатә ԥара. Аиҭашьақәыргылара иалагеит Платон Шьаҟрыл ихьӡ зху Лыхнытәи абжьаратә школ. Арҭ аусурақәа рымҩаԥгаразы аԥара азоужьуп. 80 миллион мааҭ азоужьуп Фридон Аҩӡба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи ахԥатәи абжьаратә школ ахыбра аиҭашьақәыргылара. Аӡымҩангагақәеи ацрыҵқәа згои рыԥсахра иазоужьуп 152 миллион мааҭ, иҟаҵахоит Ҟәланырхәатәи амҩаду. Убри аан аԥыза-министр иҳәеит арҭ аусқәа зегьы араион аҿтәи анаплакқәа ишынарыгӡо, дара русура аҟнытә ашәахтә абиуџьет ишаланагало. Иазгәеиҭеит аӡымҩангагақәа шаахәатәу уи ҭзыжьуа Гәдоуҭатәи анаплакы аҟнытә. Аилацәажәара иалахәыз аҳәынҭқарра иҟанаҵо ацхыраара иҭабуп ҳәа ахырҳәааит. Иазгәарҭеит аинвестициатә программа анагӡара ауаа аусурҭа ҭыԥқәа шырнаҭо атәы. Аҳәара ҟасҵоит, нас, абра араион ахада дауп, ақыҭақәа ахадацәа ираҳәоит, Гәдоуҭа ауааԥсыра аусурҭа рымаӡам ҳҳәоит. Нас ацхыраара ҳҭахуп араион иахьа аусурҭақәа, аусурақәа имҩаԥаҳго, убра иаалозар, Гәдоуҭа араион телехәаԥшра. Абас еиԥш иаауа аусуҩы даҭахуп, абас еиԥш иаауа, нас, аусурҭақәа ҟаҵатәуп ҳәа араион ауаа ираҳаратәы, ақыҭа аиҳабыра рыла ираҳаратәы, ихьынӡауа ала аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьаҵаны, ауаа, нас, еилкаауп уи аҟаза дахаҭахуҵәҟьа, нас, азанааҭ адырҩегьы итәы хазуп, аха егьи, нас, черновые работы рҳәоит, убра абас аҳәара ҟасҵоит сара, араион аҿы иахьа ауааԥсыра иҟоу, аусура зҭаху даара имаҷӡам, убарҭ усурҭарала еиқәыршәара. Егьыс, нас, ишәаҳҳәо иҭабуп даараӡа, ҳаԥхьаҟа, нас, аус еицаҳуап ҳәа сгәы иаанагоит, даара ахҭыс бзиоуп иҳаҳаз. Даҽа џьарантә, даҽаӡәы дзааҳгои ҳа ҳҿы ианыҟоу аус зуша, Уигьы, нас, ҳгәы иҭоуп. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахо аусқәа рырманшәаларазы ишаԥҵатәу аштаб. Иазгәеиҭеит хаҭала уи аусура ихы шалаирхәуа. Аилацәажәара анаҩс Аԥсны аԥыза-министр даҭаан ибеит Фридон Аҩӡба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи ахԥатәи абжьаратә школ. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагахьеит. Ашкол аус ауеит, аха аҭагылазаашьа зеиԥшроу ижәбоуп. Ахәыҷқәа ҩынтә-хынтә еиҳаны иаднакылар ҟалоит, аха абри ҳҭагылазаашьа иахҟьаны ҳахәыҷқәа егьырҭ ашколқәа рахь нас иныҟәоит. Абри ашкол еиҭашьақәыргыланы, Гина изыхәҭоу еиԥш, иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо ҳашкол ҳамазҭгьы, ара ахәыҷқәа агәра шәсыргоит, сара схаҭа излагәаҳҭахьоу ала, ахәыҷқәа абри ҳара ашкол ахьгылоу инхо, иаланхо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡарала ара еиҳаны ахәыҷқәа иҟалар алшоит, ааи, арахь иааиуеит. Иара ус изыҟоугьы, 120-ҩык иахьа иҳамоу. Иаашәычҳар, нас иманшәаланы зегьы ибзианы имҩасуеит. Агәра ҳгоит, агәра. Ԥыхьа ишыҟаз еиԥш, шәышкол ахәыҷбжьы ҩныҩуа, шәҩыла ахәыҷқәа арахь иааргаратәы алшара ҟалоит ҳәа агәыцынтәа ҳалагоит, абри амз, ииуль мза иақәыршәаны алагара ҳгәы иҭоуп. Сгәы иаанагоит, абри ҩышықәсала иарбоу зегьы ҟаҵаны иҟалар, ишышәҳәаз еиԥш, шәҩыла ахәыҷқәа арахь имҩахыҵыртә иҟалоит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп Лыхнытәи абжьаратә школ аҟны. Араҟа ас еиԥш аусурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи акыр шықәсқәа ҵуан. Иавганы ирго, иҟалеигьы ҳаныҵаалакгьы, нас ихыбзиоу иаҳа аҭагылазаашьа ахыбзиоу ахь ҳцоит рҳәеит. Агьыс арҵаҩцәа рыла ҳаиқәшәоуп, иара ахәыҷқәа иҭоугьы ибзиоуп. Шәаргьы нас иахьа ара шәанаҳҭаа, ацхыраара азыҳәаноуп шәахьааиз, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, ҳаргьы ҳазыԥшуп. Иҵегьы ҳиеиӷьхозар ҳәагьы агәыӷра ҳамоуп. 36 шықәса ҵуеит абри ашкол дыргылеижьҭеи аҳәынҭқарра ду аныҟаз. Убри аамышьҭахь изакәызаалак абра вот ремонтк аганахьала акымзарак ак ҟаҵамызт. Иахьа Аԥсны Ахада ибзоурала аԥыза-министр абра дгылоуп, рыбзоурала иахьа абра иҟоу жәбоит изыҟоу, иаарласны, иаарласны абри изыхәҭоу еиԥш, абри евростандарт ҳазырҳәо еиԥш, аплан аҿы иарбаны иҟоуп, абыржәы абри амчыбжь азыҳәан иалагоит аргылара, аремонт аҟаҵара рызынтәагьы. Ҳазынтәагьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, еиҭа абра араион аҿы ахада иҿы ихтәаз ихалацәажәоз, ари аҩыза Гәдоуҭа араион иқәынхо иаҳмаҳаижьҭеи, абри аибашьра ааилгеижьҭеи иаҳмаҳацызт ари аҩыза миллиардк инеиҳаны аԥара араион азыҳәан аушьҭра. Иаҳҳәо ҳазынтәагь иҭабуп, иҭабуп азаҳҳәоит убри, ҳазынтәагь ҳаидгыланы ҳажәҩахыр еибыҭаны иаҳзыҟаҵар, ҳара ҳауп ушьҭа, аԥарақәа ҳзызԥшыз аԥара аныҟала, ушьҭа ҳа ҳнапаҿы иҟоуп рызынтәагьы ҳаидгыланы ус ҳур, зегь ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥыза-министр Беслан Барцыц убасгьы даҭааит Џьырхәа. Арҭ амшқәа рзы араҟа ақыҭа амҩаду аиҭашьақәыргылара хацдыркит, аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны. Асфальт 6000 метр ишьҭарҵоит ҳәа иаҿуп. Аусҳәарҭа ацентр аҿынтә инаркны, ацентральная трасса аҿынӡа еиларгоит. Абри аҟарҵо нас, мызкы иадхало, ианамдхало, уи адагьы иҟаҳҵахьоу ақыҭаҿы, ақыҭа мҩақәагьы ҳарҿу, абра 13 ҟаҳҵеит, 5 километрк изынаԥшуа амҩа ҟаҳҵеит. Грунтовой амҩа нас ахаҳә ақәԥсаны. Аӡы, абри Џьырхәа ақыҭа инхо, ҩхьы ишаны иҟоума, ара иҟоума ақыҭа, ҩнуҵԥхьаӡа аӡы назгар зҭахыз аӡы атрубқәа шьҭны иҟаҳҵеит. Убри ҳалшеит, ҵыԥх аахижьҭеи ҳаҿын, сынтәа абри мызкы ҩымз ҵуеит, абра ҩадарак џьа ыҟан, ԥала рхәаҿы ҳәа убри изықәнаҵомызт. Анасос ықәыргыланы, ахаҳә аиомка сыргыланы убра иҭаҳҭәон, Жәындәрыԥшь иргоу аӡы ииргараны иҟоу Дәрыԥшьынтә иаауа. Убраагьы аӡы ахала инеиуа иҟаҳҵоит. Џьырхәаа амҩаду аиҭашьақәыргылара азҵаара ықәдыргылоижьҭеи акраамҭа ҵуан. Амҩа ҳамаӡамызт, иаша цқьаны, аибашьра аахижьҭеи амҩақәа ԥҽын, аныҟәарақәа цәгьан, ауадаҩрақәа ацын. Иахьа иаҳбоит, атехника ааганы идыргылт, аусурақәа напала адыркит. Анхаҩы ииҭаху иахьа аӡы, амҩа, аныҟәарақәа цәгьан, ауадаҩрақәа ацын, ашкол хәыҷқәа аныҟәара рцәыцәгьан. Иахьа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Раԥхьа иргыланы ацхыраара ҟазҵо, иҟарҵахьоу маҷӡам, аха аҳәынҭқарра ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба, аԥыза-министр Беслан Константин-иԥа Барцыц нап адыркит, рыцхыраарала иаҳбоит. Амҩа шыҟарҵо ҿыц ԥсҭазаарак еиԥш иаҳԥхьаӡоит. Уи нас асфальт ҳауӡом, уи агәыӷрақәа ыҟаӡам рҳәон, аха ихазымҵо шьҭа атехника гылоу рбааит, Аԥсны аиҳабыра згылоу рбааит, асфальт ықәырҵо иқәырхуа нас ирбап. Иҭабуп даараӡа. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц Гәдоуҭа араион аҿы иныҟәара ахыркәшамҭаз иҳәеит, иазгәаҭан ирымоу аусқәа рынагӡашьа аиҳабыра ахылаԥшра ӷәӷәа шазыҟарҵо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.